Samoa e tula ia mana ia i le winga o lo tātou whawai. Sea ia le mafuanga o nei mau mewa tutu e le o se toe whawhangu e lea roa tunu. Ia si le fua o le anu malo o le tala lele ia Yesu. Ia angia o le tala mai mountain e whamaya Samoa le atu. Tala watu Samoa i lau whaasau le nei tuaso. O Samoa pa ia mwhainga o le tatu o tunu o ia la anu o tu ia whaatino tau sala. Ta o tu fo i whaatei o loto pa ia o so tatu o tunu. Alfa poponga le nei o le tatu por kalame le nei o le whaawai i le atu o Samoa. E leo toi po se lilo o lo o whaapena o na whaatana noa i le tatu o tunu. Ia o le avanoa le wa mai e whaalia ini fina ngalo o le mamano le atunu o i stasio tu la fono tau whaofi o watu ina mai lei e le li pale mia ma le whainga malo le tapipi a wā tulanga o le whaamai o le tatu o tunu o lea lo teina nei ia na fonotanga whaapale mene ia o le mafuanga lea o le whilo iai ma sunga i whaafenga inga nei o whaatasi nei por kalame leas ia awala wal whaalio so latu whilngalo e tu sama le nei fo i ta upu o le nei tu la fono tau whaofi o tatu iai le nei amtanga le tau sanga ia ma o loo apenalo whaatasi nei ma le sunga ia le uli ia Rico o ia le whaafengainga mai au kilani o lo ia tausia le kalesia i la fo i tu malo tele o kilani au te roa o le sunga ia moala siniwa moala ia o ia o le tausia o loto o lo o whaife au lei o ia i Brisbane i Australia ia o lo tu tau ngamale lei o lo o suatuani sunga ia to uta alo li o ia o lo whapenao na tausia le kalesia ia ma pena foi fe au tonu le tu malole o Melbourne e Australia ia o foi suite te fono foi o legal ia e pe o fa pela ona fata si mai ele le temi o tato por clave ia o tu tau o suga ia sega to filau o ia foi fe auto si o lotu i Wellington ia o ia leo lo fa pela foi o garu e la botele por la foi tu malo tele o Wellington ia so lo ai lo tu tau suga ia pati lo vi o ia o foi fe auto si o lotu mai i le tu malo tele le Sydney Australia ia o le foi o lo mo le avalo e fatta si mai le foi por clame le aso ia mal suga atuala mona tuala ia o ia fo lo fa pena o ga lue va luai e tono le kalesia e pielei le was seta ia le lo fa tesi mai le tao e le fa poponga le por clame le fa mai le tua ia ai tau te le amata ia tu ia lo tu suga fa fenga se o tu fa talo fa il malo Samoa o lo fa pena o fa fo mai e le tua so ia lo suga le uri amata mai lo su ia whaftai atu lau mai mo Samoa le vaenga le aso whaataro whaatu swafa man malo le tastori Yesu Kiriso ia manuia lava le nei aso i whaiva matiuto e peon whenga iai whaftai ia whaataro whaatu Samoa le tūlana tai au ia mo po lea wanoa e whina ona ia i tona le pokalame ia talawa ia angalele tua lau whaaponga masupo ia mai mo mai le pokalame whamanuia le tua. Talo whatua i le whaafongaan Samoa, ia. Swafa Yesu Kiriso le tātou li whaola. Amen.
Talo fatu sa mo i lau whafonga mai, ni futai au i le matangofio le atua, swa whapelo Yesu Keriso, tatu oli ima, tatu whaola. Whawhelo i atu nei waenga o le Pokalame, lau whawhonga mai Samoa, ma roso i fua manuia, tatu nei aso ia le li umoni a wano matangofie, fei loa ia i lungo tatu ala leo nei, Whaptai. Fatalo fatu le paia mana malu le tātou o tunu. O ia umwhaifoi ona mai mo mai le tātou wala ata le Kingdom TV. Ia eo folo fatu ile. Nei fo ia au nanga ile swafa manu malo le tātou o li o Yesu Keriso. Malu whaftai. Ia ole abataina le tātou Pokalame. Ia la tua tu lai vlol su ato. La te talaina le tātou Pokalame lei se te talo. Tatu tan, lo matu te mai. Tasime Yesu Keriso lo matu li faola. Lo nganga pa ia, pe ona e whaafonga le nei Pokalame, ono le, o lo tala noi na i lo swafa, ma le whaavai o le nei atunu. Whaamole mole o matu, talo i lo nganga pa ia, mai le nganga o le poto ma le whaaling. Whaamala ma lama le nei mata upu i e uma e whaafonga mai. Ia whaafitai mo le nei avanoa. O le vi inga lava i fo i atu. E ala le swafa Yesu Keriso. Amen. Amen. O le mo le silafia le tātou o tulu o le tula folo le aua. Tu i le mai e le whiunga le li palemia ma le whainga malo. I atu i tonu o le whaavai o le Samoa. O wholinga mai o se tautilonga. O le tautilonga le nei wa le ma o le tātou lau vivilu ai ma tātou pepese mai ai i au ngātu pulanga ma au ngātu pulanga. Whaavai i le atua Samoa, whaavai i le atua Samoa. E le o se mea fau lei. Wa lewa te leo o le tātou whaalongo i ai, ma tala loa ai, ma tau, ma apena fo ilo whaalau i loa. E pei fo ringa mai o si teimi mua le lei, o le au au mai ai, o le atu le lei tau tilonga o lai tu tonu o whaavai le malo Samoa. O ringa lai fo ringa mai e le i ai tu tonu o le Constitution. Mai ai teimi tu to tasi ai, ia Samoa, o lea la ua langola, ma ua manatu fo ile li pale bia, ma le whainga malole i tapipi le leitain. Ua tau loa o na tuu le tātou pese lea na fatu mai a, malangi mai a, na tuu mai le tātou tua a, ua lango mautia sa. O Samoa le aturu ke usiano e whaavaya i le atua le tamale, alo mlenga pa ia. Lea la o tau whaofi nei, ma tuu i tonu o le Constitution. I le teimi lei, ala sa whina ngaro leo le tu sa mana nei mea ua au mai le ri palemia ma le whainga malo mo le tu alo ia o le lei vahenga i tonu le whawai. Whaftai atua le fasili ona o tūlanga pe ona iei le wha moi. Ma o se avano le leil nei e mawhai ai ona whatatal noina whina ngalo fo i mamanatu. Le ngata fo i ol mamalu le atunu. Ia lau whinga luenga fo i tutofi e le atua. Pea fo la tau mata whaioi lea. Ia ol whala ulo pe lava o le atua o whaavai nei nei le tātou tuno Samoa. Pea la leo te auto mai ai. Ina ia whapeona tu i tutonu ia le vaenga le tolu le pui tolu. O Samoa o le atunu ke wisiano. E whaavai le atua le tama le alo ma le ngāpa ia. Ia pea la e tā ua la me ia i le manatu fo i le ngata ina ia mawhai o na tu i tutonu. Ia ai whaatu la fono ina loa, wa le pe whanolongo atu. E le i tutonu fo i le o le whaavai pe na whaatala noa ma pe e whilangi ia i fo i le whaupunga leo sa mo whaavai le tu. A o le ta auto mai. O le elo i tutonu wa le la pe o le whaamoi le. Ina ia tu ulola i tutonu ma whaatu la fono ina whaatala noina la le vaenga la le pe o na ta auto mai. O Samoa o le tunu ke wisiano. E whaavai o le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga. Pa ia peo sa utali pupuatu le lausunga a le apostolo nei vaenga fo il Pokalame whaftai.
Mala, o le aso fina ngalo ia e le nei mea ua tu ina mai e le tatu malo e tauona tu ulmele i tonu whawai. Ia, whaptaila sunga mo te whono mo le sili. Ia, e te aulawa ia o se mea ua alanga te tau tele ona iai te tonu o le whawai po le Constitution a tātou malo Samoa a tuto tasi o Samoa. Ona na tau olai fuata i tau ta whaalongo e whawai le tua Samoa. O sui pese whawai le tua Samoa. Ia maawa oina po i te tonu a onga na onga mai e whawai le tua Samoa. O lo iai po i tai muri nuu i lumare. I le manai o le maloi. I le maa te lea lai tusia i le whaavai o le tua Samoa. Ia, sa te whaapea te ita ia e nā taimi. O la ua iai o le whaavai o le mea umane wai te tonu umane o le whaavai o Samoa. Ia, le la poto ata i loa nei. E le o iai se mea i te tonu e tusia i te tonu o pepa. E tā ua i o Samoa o le tonu e whaavai le tua. Ai ua manai a te le nei fuanga ua e se pina ngalo le malo. E wa te tau na tuu ia i te tonu. Ina ia i loa e tangata. E le ngata le tau te pepese ai. A le fubo ia i te tonu o le o whamomonga le tulu. Ia e whaavai le tua Samoa. Ia tau la ia. O matua i o talia ma le anganga whaaftaile. Pia. O le a tuu i te tonu ma talia loa. Ia pe o sa manatu le. Nei tai au lau sunga le. Ponu. E tō, e si whia whapopo le. Ia, whaaftaile mo le no. E whaaftaile le fiongo le palmia fo ima le malo ma le nei fina ngalo ia e swing o tatu whaavai e tā ua tele le tuu o le mele tonu ono o le tuso i le e mafua mai uma le taita inga o le atunu uma on tangata a mata mai le a inga se i o le fale le palmene e peo ie e taita ia ono o onga a whapea o lopo me whalea en whainga tanda tō mea langa sa na whapea whaavai le tō Samoa ia au se mea mai whafu a leala a tū tonu i o awhionga ane atua po principle o le Kepsiano o le mea no confession tuso leu tau atu tatu confess leu tatu tau o afionga le tua tama le alo ma le ngang pa ia le ala ta ia Samoa le ala peira le lafto ata mo ia la e le tua ia Samoa ia ona o lo fina ngalo malo e tu tonu fa punga le lo no vinga la ta i uma ia anga matu me uma fai o e soifuaia tangata si o tatu atunu ia ele ia ko i awa ue ai nei suia inga le titi no tau na wa ue fai au te msa se tai mima awa o fa upunga nei e o miana fitoso ai fa fa ngofia ia ia la fai na sa lo ia e se be o fa upunga pi se me te mla fa popo te lo ba e o fo i tono le fa ke siano ia e ka le si tono o Samoa ia e fifina wa ia fo i sua fo le tolta ma le alo ma le nganga pa ia e se fo ia taltulunga ma fa upunga ia ai pe o tau baba ai uia Samoa is a Christian nation founded o le fa upunga na le te tau baba ai tu ia mai o le tufo le te faitete le abuse tangata sua fo le tua ai pe eso ngona fa Samoa is founded on is a Christian nation founded on the principle of the word of God the Bible full stop yeah ona ye umale ina mai le fenga inga fo e o fenga tuai langa ya sifio Samoa o tatou o Judeo Christian background o el ka ko sota inga le fenga tuai ya e te le foi la langa o afio mai Yesu fa mai Yesu o te le sau e
ave se ina perfect le tu la forma perfetta no so fatta un win lo no winga o le tele o me o fenginga fo e so tai na tu fenginga twai e la me le o mala I kere game crowd e lo so fo la apostolo o le fo after have no va kwese matu sa ia e tono se fa punga mana ia to sui le titia ia ai me taua wa ta o le atunu ke usia pafta malo pafta le me taua ia le o e temi le o le avelo wa mai fatal tel noi fino galo tanga po tal fegai po la se sui no ani si me fa popo wan so la vol fino galo e le a fai o le ai tu te tala loa tu sanga I tau tono ale wa mai ia sela o le o fa fo I la ngolo fo I su me fa fili nei ile tu la gale o lo fa pena o na au mai el malo falling on mai o le o la ngolo ina la so fili galo ia tu sa le me wa la ina le li pal mia volta tu fa na malo mortu ina lo ia o le upu le tatu fa iloa mai a la unga tupulanga le fa tatu fa vai ia fa malo fa ftai fa fsile pentu na man mo e fa ftai le tua ila na pul fa soifua e me se folen tai mai ia le foi na mo le no le taia no na nuo le fa ftai le fenga malo le pal mia me se fo le fenga malo tu sa fo I male langa o mea le awa e pe fona fa longo tu le taia o inicio sauno o se me o levo na e pe na mali ele sauno nga pe se pese o levo na pese mai ai le lo po fela ai yo ia ai pe o le nganga faftai ia faftai foi lo sunga ile apostolo e me se foi o le ala leo mo le avanoa awai si le fia foi e mau ese foi le tatu o tunu a le sia me ala io na tele foi le fina wa io ono le mala malama al me momoa o yo te matua I fai lo la velni foi tu wasolo u lango ina le tu langa I pe ona ia il fofuanga le tu ton ono le nili tu ia o le momo o le fala wilo ia o le melo na lua e tauna ia mauti noa po ia se mea pele ai wa ile o pufo ile sa mo e falongo ia o le falu pele va lo no wingo se mea fo ile na tau ai le lo po fela ia ia pe o le au nga o le nemia ia o le a mauti noa ai o la ia tonu lava o le whaavai o le atunu ia le tūlanga le o Samoa o le atunu e whaavai le atua ia maise o le tamā le alo ma le anganga pa ia o Wellington e foi le mea lo matou ngā lue o nei lava le mea e whaalau ilo pēa I teimi umalava e mawai foi le avanoa e o le tunu o Samoa le tunu fai whianga inga ma le atua Samoa mo le atua o le atua mo Samoa ia sa whaila ta ita ai o iai to tonu o le whaavai nei mea ia le ua o ngala nei au mai o le nei mata o le ua tātou loa e le o le sa na ona alalanga I lava ma whailoa ia ai le o iai se mea tusia ia ai tusia ia o se mea le ua whamautuina ia o lona lua mea te manatu ita iai o le tāua fo le whaalau I loa I lungo le ala leo ma tūlanga fai whapene ia misi fo se hava noa e watu e fo inia mātou mo tunga awhai tusa ma le nei mata upu o nai e ala fo I ona tele le vevesi ma le I ono le fe malama ma ia pe o le mea lava le a manino pe o le upertania fo le transparency a manino a malama lama mea ona whaingo fie fo ile wa ala na tele tala lesi o le na le me whalongoa ai le o malama lama po le atonu ale le wingol me ia malo whalo lava le nita ia whaftai ia pati
se saunoga fo tu samale nei tau Malo whaftai, tei at fwoi lau sunga ili apostolo mo le avanoa, ia o le ngā fia fwoi le nei aso, le ngā whaftai fwoi le tua ono le nei tu la fono toi teu, ia wai pe fwoi mai e leo se tu la fono fo, ia na os toi teu ngō le whawai, ia pe ia ona silfia i tonu ai o le whawai, o le wana ia le upkeu sian. Ia ai le o manino le mai pe ona ia nei te unga le wa ia nei se tatu o le fa te le tatu pa le mia ma le malo o te matua i langolongo ina le fuafanga wa ia nei wa manino le tulanga o lo yesi tatu o tunu wana taulangia o le atunu e kelsiano ia ai le o mautu ma manino tonu tatu fa vai al mela le tula mai nei ia le wa manino mai tatu whawai o se atunu e whawai le tua tama, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Se foi la tūlanga i le whape o le a fia i fua ia lisi fua sautonga o tapo inga. Ia wala fo e manino a fo i la whawai tūlanga o sautonga ia. Ai i le tūlanga ia o le whaalau lo ino si o tatu o tunu. Pe o le telo o tunu o la u whaalau i lo fo telo o tunu o la tau fo i te tununga. La tau fo i tapo inga lo iai. A si o tatu o tunu pe o lefto a tau whaalau i loa. O le tunu o Samoa, o le tunu o Kerusiano, e whaavai le tua tama, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Se nganga fia la le pi wa te tau talata i taia ma tau tino, o loo tua, o le tua tama, le tua le alo, ma le tua le nganga pa ia. Whaavai e si o tunu o Samoa. Le nganga fia le ai mātou i whafo, le foi wa la mātou malanga mātou ia tunu o lo mātou ngā lue, ia ma le tala fia o le wa tiklea Samoa, o se atunu Kerusiano e whaavai le tua tama, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Ia via le tua. Alo. Ia, tuala. E so finalo tu samale nei foi. Whaftai mo le avano, tail tonu al nei ta upo le ua. Longo i foi tu e fia le tanto o tunu o na o le. Tau mu whai ai whaalau loi le lalolangi atoa le tūlanga o iai Samoa malanga stand foi le i le atua le tātou te au auna iai. O lo nao ngala, mo le luma nai mo, ni alo mo whanau o le tātou o tunu. Taluai o le tātou o tunu, o le tele a o le sila fia ma le iloa sa tu fofonga, sa tu talinga. Ia, sa o ngā fo ili nā taimi o tua na, a o le taimi le nei, o le tāua le o le wha mau le leio, o tūlanga e peila o na iei le whaavai, le alava sa tātou whaalongo. Ia au te telitonu o le taimili nei o le atua. O lea ua tu pepa le whaavai o le tātou atunu, o lea o ngā foi lea, o le malusianga lea, po whea le mea e anga iai. Au lea ua tu pepa ma, tu upu mea umai le ai foi la seisi no na te toe whesilingia le tūlanga o le tātou atunu u le luma nai. Ia ma le anga i luma, o whamanu yanga foi ia Samoa ma ona tūpulanga whaia. Ia pe o loo nā tau fi ia o te awai le whamoe moe o le malo. Ina ia mausali ma ta oto au lape o le atunu ulu nei. Le ale fina ngalo le li ili nei fo ia ngā tūpulanga. E le lulu ina e stangata le upu le atua. Ma le whaavai ta oto ua iai. E whaavai le atua. Ia o loo lea so niatu tātou mtau. La sunga le uri o lo iei langona o lisi o lo whaalia i newspaper ma le tio ma lisi foi a wala whaasara lau. A whai ai te lia ina ia le suinga le nei, po le nei a vaenga le tu la fono le o le tatu whaavai. O le a te le se a whai lo lisi o tapo inga. Ia me se foi le tasi o vaenga le tu la fono le freedom of religion. O le aia tau e tapo e tanga te e le kalesia o la tau sisi e se a whai no le mea pe o la o ni Marshall Salonga whai vale a la so finalo e ono fete na ia le teu le nei ma le whawai o la o le wala iai o le tapo inga sauloto. Whaftai le whafsiri la sunga le apostolo i le
tūlanga ai ia le saolotonga fo i o tapo inga peona iai. O le lava ua o iai tapo inga e pe ona sila fia fo i le malu le tātou tunu ia le vaenga. A le tūlanga le o le fitena inga. Ia o te tono la ale ai se tūlanga e fitena iai. A wa ata o tolava ia le ta iala la tau tūlafono. Ia a in fitena inga tūla i mai. O la fo i lawa iai au wala tūlafono e whafo iai le tūlanga. I le langona ala tau iai. O tūlafono a ia pe o ta iala ia. Ina e mawhai ona te tai e le mawhai ai ona iai ni tūlanga fo i le pe o la fitena iai. E tu mawala le tapo inga la tau ia le tapo al whawai la le o whawai nei sa mo pe le o la whatūlafono ina ma o te langolango ina fo i le vanga lea. Ina ia manino ala. Le ala wal tapo inga. Al tapo inga mon li ala lea i tutono o Samoa ia le o tau. O le atunu ke wisian. Mal whaalo la. Lo filangalo tala pere sa o tonga tapo inga o mai. Samoa ia la kumu kirisian. E ka uma kwa ia ko ke o mai a Samoa ia la kumu kirisian. Yo, e pe el tulanga na iai. Ele avesela le vanga le waipe o le ia le avanola le isi tapo inga le nei. E so la tu leo. Ona o le fa pe o le ia le vanga le e fo o lo tala le avano. A le atunu wane. E fa loa ia la tu pe o mai. Le aila o le tunu wale o fa vai ai le tol tamale to le alo le to le nganga sa alo of time ya mala o la so finalo ia i le fisidi ma le vo i tu la ngolo fe ngai ai ma na tu e o tanga ya ba tai i a chalo vai e se mana tu o le ale ai se a faina o tapo inga o lo tapo ai tangata lava ia. Ai paula vale mele ua whataua mai le malo. Ia whaalau wilo atu i le langi atua. O Samoa o le atu nuu e whaavai i le atua. I tūlanga tū whaakeusiano. Ia i lofu i la tau e anga i mai tono tātua tunu. Ia, wasos tangata e sau pos tūrisi pola wailawa sau. A le malama ia tātou. E sua e lungo le internet, o le ale tapo inga i tutono le atunu, le lama tuo ia e laku runga. Ia, o Samoa, o le atunu Kirisiano e whaavai le atua, ta mao le alo le anganga pa ia. E o mai wala tau malama. E tu langa le o le meolo o ta otu ai le whaavai, ma ta otu ai a tapo inga i tono Samoa. Ai, o le popolenga le ei tangata, ia o tal tonu. Ia o le manatu al tangata lawa ia. E vai whaftai fo ia nei taia, o le ua malama fo, o le ua tau malama toi fo. E le iai to tono le tātou whaavai, vai pe alo poltus pa ia. Ua whano tangata ono le ai o se malama. A le malama lai mea ia e alo pongi sā ia. Ma tai ia le tangata ia ilona ia tal tonunga. Ai o le ua tātia le whaavai lea. O Samoa o le atu nuu e whaavai le tua. O le atu nuu Kirisiano e whaavai le tua. So e leila se me te popole e fua. Ta pua inga le wei lei wa le alawa ta oto ia tu la fono ma i tono le tato whaavai. Le freedom of religion. E le mwhain tato o ese ai. Ona o le ito tono le o whaavai le United Nations me ia. Ia mo le saulotongo ta pua inga. Al tangata ia te tono au mai ala na tau ia. Ia. Whaile la tau lotu e manao ai. Ai, ia pei sala i lungo mea ia ma ua nei ai iei lofo e la tau. Ia o Samoa, ata tua e whesta tau lotu. Ia e kilo Samoa la tunu Kirisiano. Tu langa hoi leo mai o anisi to inga whengo la kota pua inga pia a ngai mai. Ala ua lo, ia o Samoa la tunu Kirisiano. Peo lo manatuna. E le aisea whaina i o le mele iei nei e lotu tonu Samoa. E fai ale lotu ia po ai lotu ia wai ai. Ai ia la tolu Samoa le tunu Kirisiano e whaavai le tua le tamaa le alo ma le angang pa ia. Ia pesa o apopatu le tau le whaatai. Le ua maua mai sa unua ngā le uso nei e le sea whaina. E te whapopoto ia i le mele mlatu i stanga te tele le a whaina le a whaina ai. E niso e ka le sia. O le ua le ue i tutonu, o le a whaina hoi nisi ka le sia o lo fōu ngai mai.
I ono tu la fono lea por mele la fa popol fa vai fi fa popola e pola so poi fina ngalo wa pe o tashala tu lunga le te mille. Ya. Maftai malam no te loa nei te ua mo toso telefo I tua e tangata a sila whakewsiano so se sumu ua o lo ia ile whakewsiano la i el saultonga la fo ia ile manatu fo ile tangata uma ele se metea ia fo o I la tangata malmela tel tonu ai o le atua fo I le fa malosia se sa o alo fo ile atua pe ia no tu na mai lo tu la fono ia lo fo ile atua lo lo to atua malosia atua mo nga atua ele me fa ia lang fosil tangata velmelna on me vala leo te ta ua le fa io le mele fa tatia fa vai aia Ia nio na tapula fo ilea langa o vai taipi nei. O tofu al tangata malana wai fo ita tununga fo ie. O tofu tangata malanga interpretation o mele ta ule right. Lan mea sao. Lan me whanongolongo lai mea sao o istangata. Lan me te tau. Ia o le tau o le tau o le afionga le atua e whata tia ima principle o kepsiano. Christian principle. Ia saudanga tene au nge nga violating le mel na no winga ia le ta te roa o nga tonu kesiano le file mu le alofa so soani lesi ia ele ia ma se me la popole vana nga fu woso stangata fa se me le kesiano o na le fintu la fono fa sa side stangata pa wale me la nga wo ye fo ia te tununga mai sia o onga e o mai pe ole tala vo ilea some people they love their neighbors but some they eat their neighbors ya I was ir kula ide stangat ya rava pe le fo ya pa fa no I kat ko isi ro ku ye fa ye fa so ko atra ol melle ya mai le fa kesiano ya pa onan me ina ye se puinga le malo mal fa vai ta fia ila to nga mi ona ya te alme ele se me la pole potato le se me fa pole vale ya to final se me lui ai tono le su la so si a fa o fie le bele con fa vai ku la lol pe bele mo manga ku ele li palmia mo ka ku mo fe na malo i ku lol bele con fa vai mo fa la wilo la solo la sa famiglia e mo se manguia le bea da che kilo de ya faf time le afsili fo il nita ya o te tel tonu la telese manuia fo le tunu uma apena fo yona motinoni fa manuia wa fo le la ta oto le la valtu langa o le ya ngata ina fa la wiloa sa mo le tunu e fa vai le tua ma le alo ma le nganga pa ia ale la wa to netinol tama le la ta oto I tonu o tu singa le tunu o mal fa vai tu sia le tunu ia ai pena silingiel tu langa fa manuyang ko na ma wo sa nga to o taimi wo vai o ta to il ta to so ta inga ma no Israel ia tatou vai foi le fionga le tu ia le fionga le tu ai ole upo le tu ia pela mo ole tu nu fa manuia ia te oe o te fa manuia ia ole tu nu foi fa mala ia te oe o te fa mala ia o lona luo me ta wo ia te o pil ni ta me le nganga o le liu o stasi le o wala o le a pe o le ua le upu whapetania le mose o le ona le ua walo ia po ua wamana ia I se tūlanga fo ile ia le atua I totonu o Samoa langa pea o le na ona whaalupe ai le o wamana ia I tūlanga o mea tau whaavai tusi ia o telton o sila mai fo ile tua o le ua ia ile to file malo e fatino le neme o te lo se la sanga fo ile o le anga ia tu I se fa manuia
tātou wawai le fionga le atua a ngā ilo tangata e whaise mea le mo le atua e le fisilingia tūlanga o whamanuianga le atua te le mea whamanuia mai e le atua i sio tātou watunu ia ono le whaua tawhare fina ngalo malo il nei taimi ia whatau nuu le nei fufuang ia o mai e ai level te tununga la anga le mai le atua mawhamanuia i sio tātou watunu ia peo se talipupu atu le nei tuas O me le te tau sau no e ufole le Yesu a ele mai tau au rumo tanga. O te le maho e tau au rumo lo ta mama le awange. Pero me la le te tau no i tasina famulianga le ai. E le tau mo te tūlanga o whamanian man tua fo il te leo isia tunu olo ia nei pe fo tunu o Mosalemi ma e angi ala la tau tinonga o le tunu o le tunu o Mosalemi. Ai le o ia se papuni fa pe le o ia manisi lotu manisi me o lo ia. Ia ai pe o le ala matua i alo ia le tatu tinonga mal tatu fo ilea tau tinonga ele ngata i lumo le atua a lumo le langi atua o sa mo le tunu ue fa vai le atua le tama le alo ma le nganga pai ia la le tunu Mosalemi tau tino ala tunu Mosalemi pe o hindu ia o puta yo e kau kingo ala ia ala ko kau kingo o mako le kungu le kungu puliska yo o le kungu gay o le hindu ia pe hola o this is a Muslim country that's right la kau kingo ala foi a mo sa ai le fa pe o ka fia ngi silo le fa pe nga o Mosalemi la ye la ye lo so ele ala se pe vese fo ia se me la fu pa o fu le kula wale vo kau kingo sa mo ia sa mo la ku ke siang fa vai le kol kama ia bring it on o mai pe kongo sa mo ai lo a ia malo of time ia la so pati e ai ni si mele lei e te sila ia ma e la tu fo e au ai te le me o tau fai so tatu malo o le o tau langa ile ri pale mia malo ina ia fa ma o tiro le mele fa ma tu fa vai Aptaia moli papsili so la apostolo ma e lo ele tau siringia le telo fa manjanga o le amo si tatu tunu ule il fufuanga mal swinga o ye nei o te toma natu ile ina mena manatu ai mali e toa e talia le tua lea ona e te tonu ia tatu tua ama vai o whamanuianga ia e maua si tatu utunu pea ona talia le tua lea vea matua o Samoa o mari tua le tau no ele na lu ia na fulua su mai sao malo ia ia ma wo le voi la o te tonu o le anganga fo ile ona yo tatu tamana lai ona tu il fa vai le taimi o le tunu nei o le tunu kerusiano e ui ala ile le tu tama le tu le alo left ata fai ni e tu tonu ia ai o le anganga na yo tatu tu ana lai ona tu tonu fa vai ona te tonu e paulo le tu e manu ia sio tatu o tunu asi sila foi mala o ele ko fa vai la mo mala o fe vol mele mali la mo le mala alo mo le nga ia mala lu ma o le e lu mo ma ele ko fa io o fa la verna ia o la mala ia ele ko fa la mau le ma ele o mau ia ko fa vai ia le fa o perta o ole tau fo la na le ona fa pine le ma ale ona e langona ina tatu tua e manuia si o tatu o tunu i le tua lea o tatu o tua i nei ma o titali tono foi o le nganga foi leo le palimia ma le malo nei tei o iai ale nau tainga ia tulo tono le whawai ona ua mata si o tatu o tunu i le manuia o le tua lea tatu ti taulangi nei e ui a ina taulangi le tono le whawai a e na whamanuia le tua si o tatu o tunu ma te tonu foi la le unga le mar fa moe o ta certo fa le fionga le pale mia mar capeneta mar malo ia fa ia tu lo tonu o tatu fa vai
ia le tua le tamā le tua le alo ia ave ma le tua le nganga pa ia tautino atu lo laulangi o tātou atua lea le tātou ewe ia whina ngalo whaasala ese ewa sirifia fo ele ia se mea whape tasi ima ila ngona ia te tonunga o le mea lava o te tonu ia iso tātou atunu ma tātou tamaua whailangi le fo launga ma tātou whainga malo nei te tonu whamanianga ia o lo tātou ia maratua fo i o le tua leo Israelu leo tātou taulangi nei. Ai asira la ia manuia o Israelu ono le tua lea. Ia le tau siringel manuia o Israelu. Le fo ila o tātou taulangi nei a vea mo tātou atua nei taimi o tātou nei le siringel te leo manuia o le a ngai mai le atua a wafo o le a fia ngalo le atua leo tātou tautino o ia lavo tātou atua. E o ia tātou whea ngai whaingatā ma fi tai le taimi. Ai lea be se tātou te ton o lo soi fuor tātou atua. O i o tātou atua o le tātou te atua i le atua ta mā le atua le alo. Ma le atua le nganga pa ia. O ia leo le tātou te whai whea nei e o maritaimi nei. Le whea ngaina tā whai nā taimi o tātou tua ama vai. Ia au lea lavolo o anga le mai le nganga o le li tātou ta mā nei taimi le whionga le li pāne. Mia mar whainga malo. E musu ia pia ina ia wha pepa pia le melea. Lea sa ta lia i mali atua i taimi o mawai. Ia e whamanu iai le tua ia Samoa. Ia pio se tatalatu le mane. Ma le anga whaaloalo whawtai. Alo whawtai. Lima sumo tuputau sanga tanu tuto tasi. Ia ele ngate i leo o mai a wha tu ia tolu esi. Tuala, ala solongona e leo ni whamauninga ia manuia o le amaua atili Samoa. Tunga le fava. Ia whaftai a mo le fisili au te tari tonu o le te lea leo tala noa fo Iesu i o le tātou pēno lo whamanianga o le tātou atunu ona o le tātou stai le whaatino ina leo le fina ngalo le atua. Tātou toio fo il whenga tuai ma whenga inga le atua ma apera amo i mai a le atua au tau stai ma tau si au tu la fono mo tau sa vale tu sa mala ua fiong. Te whamanuia i ante auto. Ia levo i laua i eile nei taimi le tau mo whainga le tātou atunu uae. I le se fina ngalo sa whaafuaveta i le malo. O mea whaapea nei ia au te talitonu ni whaalinga tu ma mao le ana. Teu e le atua mo le nei tu pulanga o tātou iai. Ne le laua o mai le taimi le nei. O lea ua langa la ngā fina ngalo le malo. Ia e lo talitonu ngā tāro sanga ia tātou tua ina ia tātou manuia lea lava e whaasolosolo malia ma ia tala malia lea tua whai to toa ia o whaamanuianga e malama fo ia le tātou atunu. So ia la lo teli tonunga ho le wa tala whea ngai le whaamoe wo au fo ia awai a whai fo ia inisi te ile nei fuafuanga le malo. E whengofi e lo teli tonunga ho le example foi ngofie pe ai fua ye tatu atunu o le tunu e falango langolo tama ai ngai fato anga ai le ola Samoa le apu ele ei e mo ye o le tunu foi fato anga ai le ola mai la e ia la au e ola Samoa o sila au e ola faf e o foi ia New Zealand ele ola ila au e ola Samoa ai ola le apu o le winga la o famtalanga ele mo faina to toina se Samoa le apu pe afa ye saolo tama fau se itulo ele mo faina to to le apu Samoa ele ola Samoa si le pe fa kali ko pe le New Zealand le apu ai ko nga ola au ye ola il tatu atu e fa pe na fo se fau tuanga ye ono te el fa mo le nei a fa ye te el tangata el fa mo le nei a fa mo yanga ye mo le tunu o Samoa a ye fo se manatu e se sesiona tua ma se si talitonunga o tau mo fai e whaofia o le tala whainga o fia manatu le leia i whasanga tonu lo ta mawhau ma lo talotu e le lei pia alui e whaila na lotu i se mea le tala whea ngai e ola fia i peifo i o tunu ulaua la tau tiklea ina o tunu Mosalemi o i ngā lai whekau i le vaenga le mga o e whaifu se la kou piko ia malo o whaalo lava e tweona i wha moe Ya, Samoa la fai sir malo longa o tātou por kalame le taimi.
A toi tani mai ia ona toi fa wa wina le al fa talo ino le la ta up. Aftai. Samoa e tula ia, ia mana mana ia, i le winga o lo tatou whawai. Sea ia le mafuanga o nei mau mewa tutu, e le o se toe whafangu e le roa tunu. Ia si le fua o le anu malo o le tala lele ia Yesu. Ia angia o le tala vai mountain e whamaya Samoa le atu. Le uto e te liu mai a malolonga o tatu proclame sai ia le la to e fa wau ia le vanga lo lua le o fata lo ino le tau e tu so fo e male tatu proclame le o fa vai le tua ia le o to fa fonga mai inisio finangalo faria o sunga i fa fenga ia me se fo nei pelo o amo fai ona a fa no mai ia se mai fo se la to so la to finangalo ia ona fai malanga ile o la to atu o lo la to o mai ia ma fa falele maluai o lo finangalo le atua ia le la to fa uina ia tatu proclame dis fo finangalo la falia su e fa finanga nei le uli a e si te unga te si la ia ile tulanga foi o lo o mai nei upunae o lo o manatu foi tu tonu fa vai e ni si mete mana fa popo ni si upu te mana e avese ala sa o si o lawa le lei ma to pe ai nai fisu ina e te fia sauno ia o tato ia il pilota ho le o manatu falia ia se o le te mi fa tino ina lo ma wa ta o tele na me te mille Malo, whaaftai atu le, whaafsiri lau sunga l'apostolo, te tonu ini te unga e a nga i atu iai, se whaamatalanga, ia o te tonu e le tele, pawale nei, ia wai moni ai, e se a foi te tonunga, ia tofu foi la, ia te tonunga ma la tau, a taiala, ia ma whaavai pe on tai iai la tau, ia a whapea foi mawhai, ona whapopo iai le, vaenga le o Samoa e whaavai le atua, le tamā le atua le alo, le atua le nganga sa, e tu sai ma le taiala le fionga le atua po tu spa ia, the Holy Bible, e wai, e whai umatu spa ia fo ia isi tapo ing, e oa fo i tapo inga fo ia satani, e fo la to tu spa ia, but according to the Holy Bible, ia pe anga se ngai vaenga ngai ai, pe maa ia fo i pe a whapea e whapopo ia ma le, to spaya po the holy word of God. Ia pe ngai manatu na te tonu le to te le tatou banon ni vaenga le aso e fa so mai po a fo ni si vaenga e te tau matau fa tai. Luinga o le Samoa Samoa is a Christian nation founded on God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, according to the word of God. According to the Holy Bible. Okay? Yeah. Mala e si au fa ponga po se me foi te finalo e por eu mala ia lau si la pena me te plato e fa popo ia. Ia tai. Ia tawia o le ua mana ia fa ponga lea. Ai pa wale me fia to e fia to tilo ia ona le e le upu le Christian
Ia mai e tātou te te tau ona reflect mai ele the Christian. So skersiano ai elan tus pa ia. E te tae e ana ana taltonunga ma mea whaawae lona ulanga. E te ona ia, pero on saunua poia sunga leuri. Mana ia foi. Ai, e pauaral mea ilo ai ol kersiano. O lana tus pa ia. Awa pe ma whai ona tu ia i te tonu male se whaupunga e lawe ai te tonu tus pa ia. O le Bible. Ia wa mana ia tele. E ka kaunga reflecta ile te kersiano. Wai, o le foi ai sta tonunga le se foi la to tus pa ia. Ai o le tau te tonunga isi te tonunga e le o e peisi le Christian principles la to tonunga. Au tātou ia kersiano, o le wha vai tātou tonunga i te tonu tus pa ia lea thinking tu ai mo thinking fo. So the whole Bible e peisi le tātou ai ia taula ia ama whaina tu e se mea e reflecta ai o tātou o te nuu kersiano e tali tonu tus pa ia. Ia, o mana ia tele lea. Ai, ia. All right. Ia loso. Natula. Ia, loso to. Ia, so. Ia, te roso lo ngono whana, e le pele se me tā mau iai. Wa whesiri sesi, o rara wingo lea, le vaengo le, whaavaya Samoa. Ia, o ngole le puspa iai. E mau meil tali. Ia, ma o ngau telefo ngisi, mau whamkalanga, ma telefo ia. Mai sa Yesu, ko tia kofu ia ka kunga umai o fan Masalemi. E ka dia fo le hintu Yesu. Ai manga ia la ka wa ko le Yesu o kuspai. Yeah, after. Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and the Holy Spirit, according to the Holy Bible. Yeah. Okay. Tenga, wa lea tulanga pese si me te fia whapopo iai. Ia, whaftai mo le whafsili. Matango fie foi le tulanga I pe ona sauno ia le. Malu neta iau. Pa wasi mele ia te ui o te wawai foi ia. Pita te mana o e tu ui ai. Wa le whai mel whawai. O le Samoa is a Christian nation founded on God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ai pio au. I lo walangona. O I le vaenga le Son. Founded on God, the Father, Jesus Christ, the Son, and the Holy Spirit. E pio le ta ilo o ulangona I le upo le fionga le tua. Mai no to e tu Yesu. Tu ina tule ia te ia te male suafa sili suafa umala. Ia ale foi mol maulava le fionga le tua. O lato umo e vala au suafa le o Yesu Keriso. E faola ina I lato. Pia la e te taifa penalo te ita manatu. O le umana ia le tu ia o le alo. Te maa le alo ma le anganga pa ia. Ai mana ia pe atu pe ia le suafa o Yesu Keriso. Mo io le alo. O lona suafa le o Yesu Keriso. Mai e tau na to tuli uma e tuli vai. Tau e lau whaiva uma. Ia, a lea la misi ma tono tatou whawai. Lona winga na ona whailoa. Ia, pe e taha ua fo le tu e o suafa. Ia, e sele matango fio. Mena i le fio ngā le tua. So sesi vala au suafa le. Whamai le whamaina o ia. Ia, e tele me whamanuia I le atua. Ia po whea lava langi nei po Samoa po Nusila po whea lava o lo whea lua il Samoa I loa val au suafo Yesu Keriso. Ile tāua po le alo na manatu ai val au I o le upo le fionga le atua. Whamai e whaolaina ma whamanuia I le atua. Ia peo o sinasi mea o te manatu ia peo se me tāua o le tūpea I le suafo le alo. Wai le se suafa o le anganga pa ia, na o le anganga pa ia. Ia o le tamafo e le se o na suafa. Ai pe na o le alo o le taimile o le ana tu ina tu e le suafa. E sili suafa umai le langi ma le lalangi. Pe ia le mana ia le tu ui ei pea. Samoa, Christian nation founded on God, the Father,
Jesus Christ, the Son, and the Holy Spirit. Ia malu whaloalo. Alo, alo. Ia, lau sunga pati, wale ase si au, e sa whapoponga te fia sau noa ia. Ia, ono ole, o la fole le tele o se ka le sia I fo la tu Yesu. Pi ole manunga fo na ole vaenga le ta ua I le alo, le tua, o Yesu Keriso. O la tu fo te tonunga. O Yesu o le alo, o le tua, ile o se tua. E peila o le mele tau wawai foi la uia iai. E mana ia pen wha pea rui fo le wha manino pea le tua lea. E tolu ono persona le tua tama, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Ai o ia o le tua to tas. E tu sai male upo le tua. Pe o se mea le tati tu te iai ia wha manino pea wae. E mawhai foi ona. Ona nga imainisi tau ave foi vaenga le lona lua o le tua tama lea, ia ma le tua le alo la lea, o Yesu Keriso. Ia ono, e se foi, o la foi whaongai la tu Yesu ale to tas le suafa lea. Ia e se foi la tu whaongai na whaongai. Ia ono la te tonu la tu o Yesu o le alo ile o yo se tua. Pio le melana lea watu estaita teu nga le titi mai maupeano whapea foi le e wha manino pea o sa mole tunu ke usiano e wha vai le tua e tolu ono persona le tua tama le tua le alo le tua le nganga pa ia e pea ona whai mai e le fio ngā le tua ia pea se so te itala nā tau so soani atu ma le nganga whaalo alo whautai tuala sau noia ia whaftai a mol mtau tonu ai ia wa no le nei le toe la maua wae a o nei pasiel tu la fono ia a o lo maua le ava no fo ile o le tunu ue a vatu e fo ini o la to manatu mani o la to la ngona o te faluina le tafi sunga ia to filau ia taluai a o baba ia tua u ia mo ia wa mana ia fa punga le ia fo ile e pe ona ia le swinga le ai pia fai si general lai titel fa pung ele o mo fai on specific fo ele le nei te I wo fai ma open door ai to also ai fo sei si fa punga fo ele le ina ia ma fai ina ia wone I to ma fai ona so fai nei le lumana nei te wo o fo stai mi fa pe to te tu la fono ele o manino le tu la fono na ele o so manatu e ma na ia ile fa punga le founded on God the Father, Jesus Christ the Son, and the Holy Spirit. O mela nga ko wo specify ele mafainga. Ya lo tal tununga mau tu ele mfai on to so fai nei. E se swing o tu la fono ele lumana ai ona le ua. Wa mayo io le mai ya swafa ya ai ya o le tau fiale na o le tatu tala noa. Ai le fa ya I vo le o lo na mana tu ia e tu sai male mata upune pe ona ia ile nei taimi mal fa lo lava alo aftai ia o le la vo to fa fo mal malo la tu ia o nai motunga fai lo fa pena ona tu fa ele malo la fa e tu sa fo I ma fa upunga o iai lo winga na le Jesus Christ the Son and fa popo iai according to the Holy Bible ile fai ungo le mele ia ona fa pelale ona fa mausalia tili ia lo winga Samoa is a Christian nation founded on God the Father, Jesus Christ the Son, and the Holy Spirit according to the Holy Bible. Yeah. Ole ala mai e avatupea ia finangalo ia o penal tatu ia se pilota o lo mafai ona faali ai finangalo le tulu ia awa fo ia le tofa mal fautanga le palmia mal tatu malo capeleta mal palmele
ia o sauli atu e talia alo ia le feitauga lona tolu o le lei vaega o le faavae ia malo faafetai tai lava i te malu foʻi o le tatou la panel mo nei tuaso ona vaapea lea o le fesili le uli lei taimi o le tatou faatalotaloaga i le faavae lenei faamata o le a sou se lagona foʻi ma sou silafia o iai pea i sa le mea na aʻe ai le tofā lelei ina itoʻina na latou io e faavae Samoa i le atua po faavae le atua i Samoa le tamale alo ma le agaga paia lea ua tatou feola lenei e le gata ua latou tuua faapepa ua latou tuua i le maa ia ma taulagi mai ai lava ia asolagona ia i le mafuaaga laelai ona malatuna i toʻina lei e faavae a Samoa i le atua lea o Isaraelu te atu lo sunga la apostolo mo le fesili te tonu foi se fesili e whaingatā ona na whai se manatu ona e whai asi si mamao le vaai mai atua a o sa whapeona la tau whata o tole nei vaenga foi nei e wha tu la whanoina o te tonu a i le la tau vavai ia ua e le pose lilo e anga i mai ia le tala le leile le atua leo Israelu le atua tamale alo malanga pa ia o la foi na ia foi tapo inga na time te tonu foi ia a sa ia le tula foi le pele ia se no fo file mu pe na ia a pe o ia si swinga ina wo mal tala le lei ia te wa pe na la tu su elola ia mfa pe ia pe tato wanga ia to no le wa ai swinga manuia o le wo ia pe o le wo ia se tali foi le mo le manuia la tele o le tunu wai Samoa ia pa sa tali popo atu le fa ftai mo le vano alo patai bala fi sa go e wi le fisi a to la ba ma no mo tato ma ia pi fisi ma tuol le fisi le loro so fuanga o tato ia e le fai te lo ala bala bo fo se fina ngalo a fa lo me fo malo le tu o lo fi tu di ta ile ta u te le to ino la le no fai i le fo la o me le te bia le o la tu le pa le bia ma le tato foi la malo ia fata o ina pe le ala o fata o lo la lua la le mai o ile ma e ko o le fa ma ele o kuskusia fa kula ia bora e fisa no ia va dai i ia te ia ma ia tato tele o malama tele le ma ho pa upo fina ngalo to ina la ai le to mana tu masalo po ole o tato watu no una tuto tasilo no lua ia masalo le tapin penanga o le constitution sa mo po le fataltaloanga ia pela mata mai onos pulu po le ono tasi pea ona ele ono lua tuto tasi tau no mai le tala nei tonu sa mo po tasi val tos fu ia te tilo tula se lau mo no tupu tau sanga talo na ia ile tala le sa mo ia ai fatu a faia le ole o constitution le ole tai mi foi la le wa tupu nga renga le sa mo tupu lot wa foi la tatu tangata sa mo ma avea tangata missionale e o ta la ele fina ngalo le tu e motul pasifika ia chaula lo ma fau na wa ia masalo na ua malama le lei lava o tatu tua amo tatu matua ile tuspa ia ile tono le fionga le tua ile manuia e maua e Samoa pe ala tu talia ia principles ia kelsiano ia malatu ta ua le atu no
na whaawai lea tua pa wan mea no lele i tu o tonu Constitution. Ai o la tau mafau e manuia Samoa pe a fa pe whaawai ia lea tu nuu i lea tua. I le tonu o le lua le nofo i ngā tupum tau pu e fitu ia o lo ia ile whamaile le pua sufa masuli mai. Whamawalalo lo nuu mawala au mai. If my people humble themselves and call upon the Lord. E ona whamanuia mai leo lea tua masalo wa whaitau eito ina maniso i lato i le melea o le whamawalalo lato o tangata mawala au lea tua e maua mai ele manuia i foina le mo le atunu ia le ngata foi le ia masalo ia o le ua na lato whaitau ato altus pa ia manuia o aua foina o apela amo ia o manuia foina maua tato ia pa alato sius taima ma tali tonu i le atua lea lea la ua o tato ia lei vai tau o whaatal tanoina o lea la whapepa ma tu tonu ia o se fifianga telefona ia tau ia ia tonu pe o se manatu na whapeo na mafua na esa manatu to ina nei na paia nei whaavai ia tu ia le mele pe o se tali atu le tatu siri le tai au to se finalo faria o te lole o le moni ale o le tala lei the truth of the gospel e le mawhainga denied cannot be denied ua lo nuinga a wafonga mai pe rasa noanga moala se lau afi tasi walu ko ruoa ka umat kala lei a lefta whainga i le lata usanga le onrua ia o over ia se lau ko lua kausanga o teste sa mol kala lei ronga winga ua alua lua whapea kara ko inga pa ua leon me fide mo isama a le tu ua test blefanga teste lolang maka foi la a kumu wala yel tala leila il filemu ele ai lo le atua o kau te renga fana o ile wa e foi se to fa fo iris ila fion palmia male e ko tiro le lei ele ia si me mo ia isa mo o mengi o le fa ia ile atua o le puipuinga o Samoa ma le mangui o Samoa lumangai ku lo kongo fa vai mele ina ia tino i Samoa e la ia se sia puipuinga o Samoa na tala le mo uma ko inga awala uma ngo fide mo itanga ele ai ia le ala ko approve ai ia mai ia talu malmali Yesu Kristo sa fta wa ia la lang ia nga o fi ko kala le surungia ko mangu ese mana malama o iloma la ko ia so sofa ku la loma de empire loma wa ku kala le ia masuia quella lang ia o maliason nge so le manale o tala le confess pe ka ku to anga confess ia ma tirifide mua pa wale fa fitau o le ma fai ta tonga live up to the word ma uno kere mere mga ile to au fesiu la vale o kaho ia after Usai amaka whakalangoa i ale kuma i le umusfuru. O mo kasi nga whai ele whong. O le o kasi la nganga kalangoi ngaloma i o umei ai whaka whai lor kuko kasi longo lua. So o le paungal mea langa o mau e wha maunga. O le o mo kasi nga whai ele ma pile pisiki e pole o le o kasi ia o le ngala fai uma lolea fa vaelea ma le freedom of religion ia ma ku ala le belea fa vaelea ku ai para le me ele ku como o upul fa vai ai fa ka ula le preamble nga se preamble como fengol fa val malo samo ia al melanga le nga pise wanda ngal ma fofau e ai le mea nga maka e ko inga mai le kaimi ile maka kia le akua le kalunga mai misonga le la o loa inga o molo malo ia wa pe ka ko
kilo iai o me ke kele a ngai ai e sau kala leile kau ku malo a mo ko ho el kau ale ang sa wai mali ko i a anga ia ola e fai kau o kai minga ia e pe o kau umero kala lei o kau kala lei wale a mo wale mo le file mu ia o mai fo o mali ko le o le kasi foi o koa kau e au mai fogo miso ngale o kasi nga students o le a onga i malu e o longo winga koe ke le al suinga o le simenga so ai le kumalo kau a fai kumalo o le mau nga o mai a colonial pao le nga o mai e malu o ka se pule sa mo nga o mai e usila o mai e ma shamangi e ngau mai ia kako whalongo e le kala ai whaita ko ingal kai minga le mau kire manga o ise malo e pule a mai per ma ko malo e pule kaksamo e lela i le mau e pe o le mau ia fa mai a o e pe o so le mau pa o mai a wa pe kau ia la ko le mau o le o ke nga o le ia aya la e o a makakalo e kakalo a i le kua lea maro fai ia se o ai foi nga mawal mele kupu i le nga mali wai a kupu kamsese ia ai enti folo ai maua mai loa male malo kuko kasi pe o le kau ki kino le meka series of event sa fa makamakai pe wala sa unga ngato o le truflea nga ki kamalo o le kala leia le a Yesu ele o se kala lei ho ele le nga o mai a ele so fa mau o ki kiro ko inga ele series of event i mea kupu ya Samoa masuinga ke kele nga fai o nga o le karuanga o mal kala leile ia o ai la nga ngu o sui ai ia mo ngaka ia saulo male avangoa manga ia a komu o le au kako kilo mai anga o le au kako kalangoa i me ko kede i feola i ngaka ai pela nga o mo me o ngi mafofo ia la so senga a kongo mo se kala lo ko inga ya ke o ngaka mi a ko filau o le ase me nga la yo nga sa wo ia la so pe la so lo o ia Sao noi lo sunga la apostol. Ia pe o le langona la vale pe fo na sao no ia sunga I fa fengai. O e pe o le lavo mo se to manga mo le tunu. Fe vata wa yo a inga fo I pe fo na ta oto ia. Ta la fo yo se ta to tunu. Ai pe o le fato a mo le se o manga fo le tūlanga vata wai male to e fasia I lava na yu tātou lava tangata tātou lava ia e o vava ia tu lava fo I ma silsila la tō I le fionga le tu e peona e sauno ia ele I o le mea moniale anga I mai ia e whaftai ai lava le tu e pei fo le o se langona e tupu mai a tea uli tu osu ia tai pe fo ia le taimina valo ia mai ai o le atol tau pom whanau mai tamai te tel tonu fo ia se finangalo pa ia o le atua e ala I le nganga pa ia na matua I ngalue I neito ina wa po a fo ni langona ma ia aile mfana mautu pe na fa pele ia ile luingo o tala fo ile le conviction na le nganga pa ia e mafai ai ona e uia na preamble ia la lava wo ia le nganga le totonu fa vai le tua samo o le manuia le tunu o le lumana I fo le tunu o samo ia pio se langona na ia tia mal fa lo lava ala so pati la wie ke masangi upu fa pe kaya o Samoa kaya o pongsa le te menga mo wai kaya o koko masa ia leo kako ia kaya o kalale ia sa ngo ia la so fingalo la me ngale o manga ko inga ia fa vai le ku ngai e lo la vole
o le tāua o le tala le leina au mai e roi misionari. Ia ma longo mai le tāua le leitala. Ia ma whapena foi ona o fina ngalo foi ona i tātou tua a tei moso. Ia malatu talia ia le tala le leilea. Mai o le tāua la o le nei tala le lei o le sa na maua il file mua si o tātou atunu. Ui ai na wape o le saunolau sunga po le apostolo. Taunu mai a le tala le lei o lai wa tau si o tātou atunu natai. Te tonu foi ona o tātou tua natai misafia maua se mapusanga. Safia i loa pie fele me mawaile file mu fese me mawaile mapusanga natai. Ai pe o le tāua le o le tala le lei. Ina ua o mai. Ia maua talia i si o tātou atunu le tua lea. Ia pio i le na amatai lo ona maua se file mu tonu si o tātou atunu. E ui ala ina o maini atunu te tele i tonu o tātou atunu me tau whai. Ai pe o le lava ua nofo foi o lātou whina ngalo le tāu o le tala lei. Ia le tua e pe foi ona o mais tātou atunu na taimi. Ma e la le taritonunga o le mea le na maua aima mautua i o lātou whina ngalo. E whaatau alo le tala le leilea ma le tua lea. Awa o ina mawale mapsanga o si o tātou atunu. Ma mawale to manga o se mea sa moimiti ma sa tātou langona foi. Po le aste whainga e mawa se file mo sa mo. Pe voi la ona tā ua le mau ma le tele o mau mea sa tūlai mai. Ia ai pe o i lena mautua i lo lātou whirangalo. O i la i leila sisi atua. E mawale file mo sa mo. Ma whamanu iai nei lea tu nuule nei. Wana o lea tua lea. Lea lona whaavai loa. Ia ma whamawina i lo le maa i pefo o nei ai. Ia ma whaavai lo sio tātua tunu. Ia pe o no o mai nei teimi. Lea la o mai le nei teimi. O lea tau ave a lea tua le tō tasi. A lea ua vai atua o manai a maua. File mua sio tātua tunu. E o ai matangi ma whawa ngai mai. Ia ele ma whai ai nei mea. Ono lea o tātua wha mua i lea tua lea. Le tua to tasio le tua moni le fava le tua tamale tua lalo le tua le nga pa ia vi le tua o fa ftai alo ia tua la te lo ia ke o singa fa mkalanga wa i ko kongo le constitution e kuala le ia sa ia ko kongo le foi no fa vai le e va mai kuala sia ki mai o le fanga fresela ia o lo i go se kanga ko kwa o lo sunga pe e se venga musu ko ia ke o nga la yo manga o ia sa mo ia after mo la bueno te lo e o le grandfather na tamalele o siaki le a tuala le ua wala fo le loia o le ko ingala lango mau kwa o iro safa ko am frisela i kaile ai le lango mau no va ai la ia o le titia wa il tamalo na maliu la tamalo am salo pole ongo kolu pole ongo fanga maliu ko inga wa ia ai wala ngal fisili volele ona oni manatu e winga ile me wa tu lai mai ia man tu vole tu nu ule e ele fa punga vole ma san ye le tu nu ata fa ya tu ve mai se o Samoa wa ngofo am kala lele a fikala ye fa punga na ile se fa punga na fo nei e fo linga mai wa leva nga ye fa punga nga pe ni fa punga fa vai ai manatu to in ia taluaila ia la tau te malama e tau nu mai le tala lei o lo ia fo ia tua ta po ia tu malo ia uma tua ia so mala tu tau la ia fo ile tu malo e ofisidi le la ko ia kali mai le kua ia o fai le kau ia pe ia fo o nga ia filiskia mai sala elu a ka fo isala elu ia o le la tu tua lo mai filiskia o pisa isala elu la ko kua ia lo foi le filiskia o fai inga la ko so inala ia lo tel tununga vo ele wa mai nei le tala le lei ia li liwo tu foi le ia yo le tunu wa mai atu le tunu aku uma ku ese a katile ku o lona winga manuia ia vai atu fo e tasile tua a wanga i mai foi e uma tu tau e tonu le tunu
ai tau matunu ia wa nga I mai fafu wa ke le ale fela vela vea ia e pita I atato toi to manatu ne ia I le fia o taua ia na a nga ia le tunu o sa ili le tunu u le tua fo le mau al ma pusanga e pe fo ne sa noni si o sui o le upule le na sa ili le tunu u le tai o fia mapu le tunu wa o mai fo tala le ai le o ma fai au na fo ia le fa vitau ia le la ua ave suanga le va tele o ia fo tele tunu nga o ta ma fo I o e sa la to a mo taina le fa moe moe ta to o ia le tua o Israelu e tātou te whaalangolango ia I le Jehova mai le fionga le atua e manuia le tangata e whaalangolango I le atua ia ai wafai tau e to ina ina taimi le Yeremia na sfufitu ia le whaapunga na manuia le tangata e whaalangolango I le atua ai malai le tangata e whaalangolango le tangata ai o ina lea e whau mai e manatu malangona o nai to ina e mafu ai le nei wha moe moe ia pe o lau nato e so soani atu hoi le tu sai male fesili fo il nei tula al tatou polkalami malo faftai o lo wa masalo a se vai ngol polkalami nei o te to e maua mai ai ia upu o le fono fai unha masaunoanga ai le lo ai le lo loto le ola fale nganga ko inga ngakai o nga wapisa le fongo il ka upule o le freedom of religion ua koi whaloa la ia le fongo pe ka kau fai le mele pele ai e o foi lai le sim ka upu ke lea nga ia le fongo nga kausanga o le mangaku o au fongo ngiso au fongo e ka kau o nga pulea le anga ngu ia le kalesia le lok e ka kau nga saule loku I lalo I le anga ngu e whapenga o nga ia o nga e whapenga o nga o whakasi rea mga alu e whakasi ia o whekoso I ngā whingara kūrunga le sko inga le saumanga al ko inga pe saumanga se nga le anga o le akua ma le akua e ai pe ko e la foi lava vai e le fonga ma le vai ua fai ai I le finga ngalo nga fai el ko inga le e reflecta ile lo loko le lako soi fua fale anga ma lako sile ile akua a mal ko inga nga o ke fai lo aku ka ko fonkanga ia ko mala mola mole le o le loku ele se mea le angu o puanga ye ko o le loku ele se mea le angu o le loku le mea le akua ele mo failanga mai le mea le akua e pure le angu le ai ku e se ale angu ia ku e se le ai ngalu e fakasi ai o le mea le akua ele se mea le angu ia le ala sa wa ia la ke mi le lawa lo fai lo kula fongo e persa o konga loku o mai nga lo fa kasi loku malangu ia o nga wala ka kikiro ia ele fai asi mawalunga fo o le ola fa le nga o kanga ka I va male ku nga kai o le laku mawalunga ale la ko fa le nga le wa nga mai wala ko ma fa ba ele ku wa nga le mawalunga fa penga ele fa vai ela com ele so o longo winga e ka mai ai ia ka ko ngai fa nga u ka ko fiolo mai le wa ku pulanga e ka me ko nga fa ya si mo lungo ma ko fa le nga ya ko le ala o ma ko fa ku nga ingal ka ko ku ya o le ku o sa mo fa vai le ku o I fole o le ku ma ko mangu ya o le ku nga ko ke mangu ya le wala pe u fori ngomai wa ya kula e pa o le mea kas o le pa unga le kas e se me a mai lo le fa kula kulo ko ngol fa vai ia e pela o nga isi kanga kaia o lo o vesi ia e pe fa si mo la lo ke le lo fa le nga la ko wa fu ia le bere le o fa le nga ko inga ia me si ni va kai o ke ko foi o bengao kako mersi uyo kako polkalame ia ko kuia vangonga kai kas la usunga le uri kia makamai ia le ala se finga ngalo ko ia
o lo wa ngol ke o ko fo i ru mol ngai por kalame fa fo fo Samoa ya pa wa fo se manatu ma se langona mulmuria Samoa mal malu le o le tunu fa fong ya tatou ave tau sanga lu mo le tul nei fa moi te tonu fo o le se me o langa fo il fionga le pandemia ia mal malu ka peleta ia te tonu fo o le vai mau lava le mol manuia o tupulanga fai mai o se tatou tunu ia manuia le nei vai ngol tatou aso mal tatou fa moi no swafa Yesu amen malo fa tai su mal ya tai ya au ale te fa popo ya Samoa ya ole ua tatia fa vai pe na ya il tono e pe na ona mai el tatu tama tatu te sava vali ai ole no tai ngana vai ya pe na ona tu mau pe Samoa ole atu nu ke siano e au po ina i ngau sia tu tatu manatu i me ro tu pule lan lang ya masu e po i lo manatu malo a tari tonu le atua o me ai e tupu o le awa ngai mai tonu tatu atu nu pe ona for mai tu spia ya ai ya tu mau pe tatu tu mau pe le ya e manui ai so tatu atu nu ama to wo po ma to ya ngalu lu mai pa e ma tu te talo mai ya ma pe na talo pe mo tatu atu nu me se fa ngamalo ka pe pa le mia ka pe ne sa me fo ia tatu atu nu Samoa ya se to e apa patu le ya manuia lava patu sango le yas over time a fai wa amata mele le fiongo per mia ma de malo ya ma na il tatu tu fatasi e tua e fai fatasi to tinonga le o tu si tono tatu fa vai o le tua Yesu ke riso le alo fatasi mele ngang pa ia tu sa male fionga le tua o le tatu tau tinonga na manui ai Samoa malona lumana ya fa manui el fa fong mai fa tai sa alo fa tai Rolo fa tai ya o ngona lava ia nei foi tai au le lava uta oto le fa vai le fu uta pena le palmia mal malo wale fa tau nui no nisio fufuang ia e fai malima tai ina e sio tatu o tunu i le nei soi fuanga me se fotu pulanga fai mail sio tatu o tunu tal tonu fo ia fai o le nei lo mai tu a uma vai mo wele manui o le tunu e mo wele na tu file mu ia le sia metau ia pi o le fionga le tu pe fon sau no ia sunga fa fenga o le metau o la vale ia tai ina fo ia le te ingole malo e fai ele a mio tonu le atua ma fai unga fai mo me fa pena ia wa nai mo wele manui on tangata nu ia fa manui tele le atua Samoa ia e ta uol tatu lango tatu lo foi pe no foi mele fionga le atua le as pule pe ale mai le atua tatu lava faiva ia o le tatu lango ia ma tatu tuli vai foi le atua ma tu ina tu le atunu ina ia pe ale nganga le tua mana fa manuanga ia se puatu le ne tua so ia manuia lava lo fa fonga mai alo fa tai no so pat alo le fon nei taimi fa tai atu Samoa lau talo le tonu o le tali le o lau talo le ua a mai le fina ngalo le lipale mia mo sio tatou malo ia ia fa vai sio tatu o tunu i le tu o manuia ia langona ma te tununga i le astanga te soifua i le fia soifua nga manuia ai o te tonua uia o le ki le o manuia ia lewa amata mea mai sio tatu malo pa tai le fionga le dipa le mia ma le kapeneta ma le ia le malu fo fainga malo ia o le ua tasilo la tu fina ngalo o le manuia le sio tatu o tunu ia foi la le nei tuaso Samoa ia e nei pe al tala le tua tatu fa mo mo ia te ia sa foi le tua fa mo mo ia te o Samoa e foi la le nei aso ma le fa mo mo ia o le talo lava ia fa manui ale tua si tatu o tunu ia ma mau ni mala ma ni fa ngita wa ngai mai
ai langa le o le tua talo foi family le tua le fionga le pandemia ma se foi il capeneta ma le fainga malo langa I mele le ia le te tonu tele mele le o anga mai le tua sio tatu tunu langa le o tatu te tala la no ia te e a fio mai te ia sa mo mo lumana family le tua fa tai mo la no malo fa tai wal ia a tonu leua fa fonga fol tatu o tunu ia e ele tele tunu ngai le to e vai le fala o to yo to fina ngalo ma se fa mo o le pol kalamene o le nau te inga pol kalame ia tatu ngalu lu fa tasia wase monui o le tatu o tunu ata ia fe o ele fina ngalo le tua ia ayanga I mai tu pulanga o lo fa pena o na fa monui ia ile tua nei voi pol kalame ia wa tu voi malu poenga o voi nei avise na yo tau fina ngalo se fa moe o le nau te inga I tātou ngalo lue fa tasi ina ia maua se fa manu yanga mo tātou ma tau talo ia manu ia le atua le tātou o tunu fa manu ia foi le atua I le au foi ngalo ngai fa te fai tauranga o lo fa pena ona tala fa auto ona le mau ia Yesu Keriso ma le tala le atua ia fa manu ia foi ia te autou manu ia foi ia nei pol kalame o no suafo Yesu. Amen. Ia, malo whaftai. Nā sa mo au tō whafonga mai whina ngalo whalia. So ngai whawhenga inga nei. Ia, mai se fo ia manatu o lea ua whapenana whairoin. Ia manai suinga o lea o lo manatu hai I le whawae lea fia whaopopo. Ia whapea Samoa is founded on God the Father, Jesus Christ the Son, and the Holy Spirit according to the Holy Bible. Ya, au fionga ni palmia ma le capeleta ma le palmele ya atonu tu lava yo tu taftafa. Ya, inisio manato e falia. Ya, ole alava lo tu silsila ya. Ole ua la gona lava fa aftai ma fia ia ole manatu foi o fa penalo tu ina ele tua ina ia fa penalo fa tawaina ia nei fa bunga e to tonu le tato fa vai ola fa penalo na tilion fa luia ile tua ia Samoa pe ole luia ia un atu planga o tu na ola luia foi ia un atu planga muli se o ola vai lisio tu planga Samoa lo fai mai ma volunga ale ola fa le nganga na ia to ina ono nei tu ile afe valu te lau tonu iwa fato aiwa tau sanga talu tau urta lei ave mai ana vidiamu ai e fia o fa missionale ia va tu ana vidiamu o ko ingo molo ma kua markaka e fa penganga va e mga umma e o fa missionga ia va mai no o ile o fika ko loko ka ngau kia le alo fa ireri longa lua le mea whaeloa e mo lua le e whaeloa la vai whakunga o pese ia au sui no i ngakai e ofo i le whaavai le ngala kou whai mal kau kingonga e makoa ia kangia le a kua all the way e le ise masar salo pe kau ke penganga masar salo I loko ko inga mangaunga kupulanga le mawalunga kele o le a kua la ko vai o va bene alla fai un proclama ka kusu ngol pesere ka kero makasel fai io fai o le kalo su ya to lo nu o samo lo nu o Samoa e pele o ile Fai le fa feta
Wātu tu nātu i au, i ta inga lo nganga pa ia, i lo mātou mālo, o e lava i te whetalai palamia, mea ma kabineta, nātou whaia whai wing o nei, o le nei whamu moi, tai Samoa, i o wanga, e whamanuia i Samoa ma le whawhawhonga mai. Ia vi ia o le mātutua, ia fwy Pōkalame ma le TV, e ala i swafa pelo i Yesu Kirisu. Amen. Yeah, see my to out, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Yeah, ole, fai una tatu Pōkalame Samoa, tatu toi wheloa, i leisi whao poponga. Ole tatu Pōkalame la vile il whawai le atua Samoa, to whase fua. Samoa e tula ia, ia malama ia, i le winga o lo tātou whawai. Sea ia le mafuanga o nei mau mewa tutu, e le o se toe whawhangu e lea, roa tunu